Kum cil theihna peuhin nasep khat hi ni teh, ci-a ngaihsun kha ding hi. Tua hi zenzen lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Korin masa a lian 2 a neu 12na sungah Pasian in a hong piak Kha Siangtho lungsim a neite i hi ci. Halleluiah. Jesu Kumpa Lalpa i santak ciangin Pasian hong piak Kha Siangtho ciaptehna kingah bek tham loin Jesu kiang pan hong pai lungsim thak, ngaihsutna thak i sungah hong kiguang pah. Ezekiel Lai Siangtho sungah note suang lungtang kong lakkhiatsak ding hi. Mihing lungtang kong guan ding a, Kha Siangtho lungtang thak kong pia ding hi ci. Halleluiah. Tua in a mangthangte it theihna, a puk mite it theihna, itna, veina, lainatna i sung panin a thak nuntakna hong guan a ci nuam na na hi hi. Topa Pasian in tua lungsim le ngaihsutna, Kha Siangtho makaihna thak tuni-in i pawlpi ah a thakin Kha Siangtho guah bangin zusak ta hen. Tua hi takteh kha mangthang cih pen nakpi takin Pasian lungtuak nasepna munah Pasian a lungkimna pen hi. Luka Lai Siangtho sungah dawite in na thu manna uh hangin lungdam kei un ci mawk hi ve maw? Siapan, sianun, ken cinate thu ngetsak hi, Topa min mah tawh thu ngetsak hi. Lai Siangtho mun dangah ka min tawh thu ngetsak un, cinate damsak un ci. Man mah hi. Tua tawh lungdam maimai kei un ci mawk hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Kha mangthang khat Topa kiangah ciah kik tak ciang, a mangthang kha khat in teci bangin vantungah min a kikhum tak ciangin lungdamna lianzaw hi ci. Halleluiah. Tua hi takteh ei pen a tamzaw, tutung nai hoih mahmah khat letsong khat ngah. Halleluiah. Lungdam huai mah hi. Tua pen Pasian in thupi sa masa lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Mawtaw nei, inn nei, ei lungdam hi hang, lungdam huai mah hi. Tua tawh Pasian lung kituak zo lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Kha mangthangte i mat lian tak ciang, kha mangthangte i kipiak lian tak ciang Pasian lungsim pen tawldam, a lungsim kituak, a maitai pan hi ci. Halleluiah. Mawtaw nei in, inn nei lehang Pasian a na lau gilgiau mel kithei lo, ute nau. Maw. Pasian lungtuahna i cih pen tuni kha mangthang hi. Mission nasemte in ah lai a na gelhna sungah Pasian lungsim tuahna a cih a thupi mahmahna a genna, vantung mite leitungah minute 5 sung hong tuaksuk dingin Pasian in pha lenla lungdamna thu gensak ding hileh nak lungdam mahmah ding hi ci mawk ahi ve, ute naute. Halleluiah. Minute 5 sung. Bang hang? Vantung mite in tua lungdamna thu gen khuan ngah lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua lungdamna thu gen khuan ngah lo hi. Kuate in ngah hiam cih leh Jesu Kumpa le Honpa sang, Jesu sisan tawh a kilei a kigumte bekin gen khuan ngah hi. Amen. Tua ahih manin vantung mite nangawn sangin a lianzaw in hong gum Jesu Khazih in tuni nang le kei amah tawh nasem khawm dingin hong sam hi. Halleluiah. Pasian in nasem a sep ding tak ciang thu pia thei ziau, sawl thei ziau mah hi. Ahi zongin nang tawh loin sem lo hi. Amen. Nang tawh loin Topa pai lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin tuni-in ei mun khat, ei sang ciatah tuni-in ah i kipiakhia ding hiam, i kiphal ding hiam, i kisungkhia ding hiam? Topa'n telsiamsak ta hen. Lai Siangtho sungah pai unla leitung mun khempeuh ah vak kawikawi un cihna sungah i zang nei zel om mah bangin ko ka siapipa bangin Kawl, ko Kawl lai tawi zaw ka leh tekte Zo Lai Siangtho sungah pai kawikawi un hi lel ahi ve maw? Kawl lai-ah မိန့်တော်မူ ih hi den ahi ve. Halleluiah. မိန့်တော်မူ ih. Kumpite kumpi, topate topa, zatote zato mangpa, tua Pasian in မိန့်တော်မူ ih cih pen kuamah in nial khuan ngah lo hi cihna hi mawk hi. Halleluiah.